Hey, aujourd'hui c'est la Saint-Valentin. J'avais envie de vous retrouver sur une vidéo make-up assez fun. Et sachant que la fête de l'amour allait arriver, je me suis dit que c'était parfait. Alors je vous ai proposé le maquillage Team Saint-Valentin et l'opposé, vraiment anti-Saint-Valentin. Le premier qu'on abordera sera celui-ci, vraiment le total in love avec les petits cœurs, le rose... voilà. Et de l'autre côté, la team anti-Saint-Valentin avec un peu plus de noir, les cœurs brisés, enfin voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous plaira. Et puis écoutez, on va commencer de suite avec les explications de chaque maquillage. Mon teint étant déjà fait, on s'attaque directement aux yeux. Et pour ça, je commence avec la base à paupières HD de chez NYX que j'applique sur l'ensemble de ma paupière mobile ainsi que sur une partie de l'arcade sourcilière. Puis je prends un pinceau assez fluffy pour estomper l'ensemble afin qu'il n'y ait pas de démarcation. Pour la palette, je travaillerai essentiellement avec la Rose Gold Remastered de chez Huda Beauty. Et en première couleur, j'ai sélectionné le Doll Face qui est un rose assez pétant. Je l'applique principalement le long de mon creux paupière en l'étirant un petit peu vers l'extérieur de l'œil. Et avec un pinceau estompeur, je viens flouter les extrémités pour pas qu'il y ait d'arénette de la couleur. J'applique ensuite le fard Risqué, toujours dans mon creux de paupière, mais dans une zone un petit peu plus petite afin de ne pas recouvrir le rose que j'ai appliqué juste avant. J'estompe l'ensemble, ce qui va me créer un beau fondu entre le prune et le rose. Et exactement de la même manière, je l'étire vers l'extérieur de l'œil. Et quelque chose que j'aime bien faire, je finis toujours par un pinceau fluffy beaucoup plus grand et évasé pour avoir mon halo de couleurs qui se fond parfaitement dans la peau. Avec un coton-tige imbibé démaquillant, je commence à délimiter la forme de mon cut crease en nettoyant tout le surplus de fard à paupières que je ne souhaite pas garder. Et c'est ça qui nous donnera notre ligne de fard bien nette. Je reprends ma base HD avec l'aide d'un petit pinceau à lèvres, tout en suivant ma ligne préconstruite au fard. C'est vraiment ceux que je vous préconise d'utiliser parce qu'ils sont exprès pour appliquer des formules crémeuses et ils sont beaucoup plus précis. J'ai décidé de rajouter un double liner. Pour ça, j'ai utilisé deux aquacolors, le pink et le white de la marque Global Color. Pour mon premier trait, j'ai mélangé une petite pointe de blanc avec le rose parce que vous avez pu voir qu'en caméra, il était assez pétant et je voulais qu'il soit plutôt rose poudré. Et pour le deuxième trait, je l'ai fait tout simplement en blanc. Et comme on est dans l'esprit d'un maquillage artistique et en plus sur le thème de la Saint-Valentin, j'ai dessiné un premier cœur et j'ai rajouté un petit contour exactement dans le même rose en l'incorporant à mon trait de liner. Puis j'ai rajouté par-ci par-là des petits cœurs, des points pour vraiment accentuer ce thème de l'amour. On revient sur la palette avec le fard Pink Diamond et avant de l'appliquer je vais simplement donner un petit coup de spray, donc le matte finish de chez NYX. C'est une petite astuce qui permet de prélever et d'appliquer les fards métallisés sans faire trop de chute et en prime ça permet d'intensifier vraiment la couleur. On passe au ras de cils inférieur avec la première couleur de tout à l'heure qui était le Doll Face, sans oublier de l'estomper et souvent c'est une étape que je fais en deux fois histoire d'avoir une bonne intensité couleur. Pour donner du contraste vraiment au ras de mon cil, je réutilise la couleur prune et avec mon petit pinceau fluffy, j'estompe pour que les deux couleurs viennent se fusionner ensemble. Pour ma muqueuse, j'ai choisi de la crayonner avec le Faux White de chez NYX, référence numéro 7 coquillage. Je mélange à la fois les fards Moondust et Bubbly pour mon coin interne et mon arcade sourcilière un peu plus tard puisque j'avais oublié de le mettre à ce moment-là. J'ai rajouté une pointe de mascara. Alors en réalité c'est plutôt un sorte de primer booster, mais comme elle est teintée en gris noir, elle se porte très bien toute seule. Et en plus elle est infusée en huile de ricin et cire volumisante, ce qui aide vraiment à sublimer la pose du mascara mais tout en protégeant les cils. Pour terminer mon regard, j'applique des faux cils, ce sont les Jezebel de chez NYX, le fameux point de lumière de l'arcade sourcilière. Et pour ma seconde frange synthétique, j'ai utilisé des faux cils inférieurs. Ce sont des franges plus fines avec des cils plus courts de la marque Pas Dolly Love. Je les avais trouvées sur Amazon, j'ai pas réellement de référence. Comme j'avais envie d'ombrage sous l'œil, j'ai découpé directement des formes de cœur dans du papier que j'ai collé avec de la colle à faux cils. J'avais pas du tout d'autocollant dans la taille que je voulais. Je trouvais qu'ils étaient trop gros au final, donc je les ai enlevés pour les remplacer par des plus petits. Et ensuite, ultra simple, ma forme de cœur va me servir de pochoir et je viens appliquer en tapotant mes couleurs, donc exactement le même rose et prune que pour le maquillage de mes yeux. Bien évidemment, j'estompe le tout pour avoir un rendu bien homogène. Et une fois que les intensités me conviennent, je retire l'ensemble et on peut voir que la forme du cœur est bien nette. Pour finir le travail du teint avec ce make-up, j'utilise l'highlight en référence citrine de la palette Ocean J. Wales de chez Becca, ainsi que le blush Let It Burn de la palette Overlust de chez NARS.
Pour ce make-up, je vais garder la palette Rose Gold Remastered. Cette fois-ci, j'applique mon fard rose, le Dollface, dans mon creux de paupière directement, sans appliquer de base, puisque pour ma paupière mobile, j'ai décidé d'utiliser un crayon noir Kohl Waterproof, celui de chez Lime Life by Alcone, et que pour la simple et bonne raison que si je mettais une base avant, le travail de dégradé serait plus compliqué, et de toute manière, comme c'est un très bon crayon, ça n'influence vraiment pas la tenue du maquillage. Je rajoute une pointe de noir, le Black Truffle, le long de ma ligne de crayon noir, afin de commencer à estomper les bords. Et je termine mon dégradé avec un pinceau fluffy au poil condensé, afin d'avoir un dégradé court et intense. Et comme je trouvais que j'avais un peu trop mangé le rose et qu'il n'y en avait plus réellement, j'ai simplement rajouté une petite touche sur le haut de mon œil, que j'ai ensuite dégradé. Avec le liner noir Epic Ink de chez NYX, je commence à dessiner des petites formes de cœur. Mais vous pouvez voir qu'au final j'ai changé parce qu'en fait l'encre est intégrée directement dedans et comme la tête était vers le bas, l'encre ne coulait plus, c'était vraiment la galère. Donc j'ai changé pour un aquacolor noir et un pinceau à part. J'ai étiré légèrement mon rose fluo histoire d'avoir un ombrage qui disparaît en fond sur la peau. Et c'est là que mon arrêt net de fard à paupières prend un peu son sens, puisqu'en fait j'avais en tête de réaliser mon départ de maquillage au fard à paupières, avoir des motifs qui apparaissent au fur et à mesure pour que ça finisse en sorte de cœur brisé. Et pour continuer dans ce thème anti-amour, j'ai rajouté quelques petites croix. On passe à la partie inférieure de l'œil où je reprends mon rose que je vais étirer légèrement sur l'extérieur de l'œil pour rejoindre mon coin supérieur. Ainsi que pour ma muqueuse où je reprends mon col noir de tout à l'heure. Et j'y rajoute du fard noir à la fois à l'intérieur de la muqueuse et vraiment sur l'extrémité de mon ras de cils pour participer à créer mon dégradé. Et je l'estompe avec mon pinceau estompeur au poil très serré. Pour la note girly, parce que je trouvais que le coin interne c'est un peu vide, j'ai rajouté des paillettes, ce sont les Gunmetal de chez NYX, que j'ai mélangé avec mon gel à paillettes afin de créer une sorte de pâte. Ça simplifie vraiment l'application et on n'a quasiment aucune chute, voire pas du tout. Pour le point de lumière de mon coin interne, j'ai utilisé le mélange Moon Dust et Bubbly, exactement la même combinaison de fard que pour le premier maquillage. En guise de mascara, j'ai réappliqué mon primer On The Rise de NYX. Pour ensuite y coller mes faux cils, j'ai gardé les Jezebel parce que je voulais qu'il y ait quand même un point de concordance entre les deux maquillages. Il y a juste la frange inférieure que j'ai changée parce que le premier modèle était beaucoup plus fin et il se serait quasiment pas vu avec ce make-up là. Puis en prime, les 3-4 petites pointes sur la partie extérieure, je trouvais ça assez stylé. J'ai repris mes petits pochoirs en forme de cœur que j'ai simplement découpés pour les rendre en style cœur brisé. Et je suis désolée parce que j'avais pas fait gaffe au retour, mais je sors quand même pas mal du champ. Bon après comme on avait vu comment j'avais fait sur la première partie, ça passe, mais bon c'est assez rageant. Et de la même manière, avec un pinceau plat, j'ai appliqué mon rose puis mon prune plus foncé, que j'ai flouté avec mon pinceau estompeur plus fluffy. Et pour finir, j'ai décollé mes petits bouts de pochoir. On passe à l'élaboration des larmes grâce à mon aquacolor noir. Je vous conseille d'avoir une concentration en eau plus importante que le pigment, ce qui vous permet déjà de faire couler les larmes naturellement sur votre peau et ensuite de garder une couleur suffisamment présente pour que ça se voit en fond mais pas trop pour que ça ne soit pas trop net. Et ça donne un rendu quand même plus crédible, plus naturel. Pour les lèvres, j'ai choisi le crayon Groseille Gelée de chez SLA. J'avais envie de quelque chose d'assez neutre et surtout qui aille avec les deux maquillages. J'ai rajouté par-dessus le Butter Gloss de chez NYX en référence crème brûlée qui est un rose très clair. Et ensuite le second gloss, plus sur les extérieurs, le Angel Food Cake, qui est un sorte de bois de rose, histoire de créer une sorte de petit relief. Et j'ai terminé ce maquillage avec la même palette de blush, la Overlust, mais cette fois-ci j'ai mélangé le Let It Burn et le Body Talk ensemble. Ces petits tutos make-up sont maintenant terminés. Dites-moi vous êtes quoi? Team Saint-Valentin ou team anti-Saint-Valentin? Je veux savoir. Laissez-moi un petit commentaire, je les lirai. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à laisser un petit like ou à partager, ça fait toujours plaisir. J'y pense aussi, c'est quelque chose que je précise jamais dans mes vidéos, mais j'ai aussi un compte Instagram. Si vous n'y êtes pas encore abonné, bah n'hésitez pas à me suivre. J'y suis quand même pas mal active au niveau des stories, quand je reçois des derniers produits, quand je teste des choses, je vous montre aussi des fois comment je travaille. Je vous raconte des fois mes galères, informatiques surtout. Enfin bref voilà. En attendant, je vous souhaite un bon dimanche, on se retrouve très rapidement et une bonne Saint-Valentin aussi en parallèle.